Кхы фу деза хьона? Ца гаьна Ӏехаве дагадеха хиннад цхьан сага. Цхьаккха тайпара из вӀаштӀехьадоалаш хиннадац цунна. Аз Ӏехавергвар хьо ца гаьна. Соца ланаш дохкаргдий Ӏа? Яхаш, хьа массаза кхетта, дӀа ца воалаш, ца гаьна дикка кӀордаваь хиннав из. Цхьан дийнахьа ше волча хьоасал воагӀа из гаьннара бӀаргавайна, Ӏо ца божийта тохаш санна, ший цӀен саьнах букъ теха, дӀаэттав ца гаьна. Вена хьатӀакхаьчав вош. Соца ланаш дохкий Ӏа, аз хье Ӏехавергвар хиларах, яхаш, юха а дӀаваха ца тугаш хьайзав из. ХӀанз мукъа вац со, аьннад ца гаьна. Цул совгӀа, сайца нах Ӏехабеш бола моарзагӀа бац сога. Вешта хьа безам бале, Ӏокхетаргбоацаш ер цӀен са Ӏа хьаллоаце, аз дӀачуваха, из моарзагӀа хьабахьаргба. Вош раьза а хинна, ший низ мел ба цӀен са хьа а лаьца, дӀаэттав. ХӀаьта ца гаьна дӀачувахав. Иштта из латташ тоъал ха яьннай, хӀаьта ца гаьна аравоалаш хиннавац. ТӀаккха цӀен са дӀа а хийца, ца гаьна цӀа дохийта дагадехад вокхунна. Из деций ца гаьна Ӏехар, аьнна, хийтад цунна. Са дӀа а хийца, дӀахо ваьннав из, цхьабакъда из Ӏобежабац. Вале, вале, Ӏовдал, хьай цӀагӀо, пенам Ӏобожа дага бацар, Ӏехавалар хьо, аьннад цӀагӀара араваьннача ца гаьна. Цхьабакъда дӀаваха тугаш хиннавац вош. Хьона лой аз хи тӀа а вига, хий а ца молийташ, юхавоалавергва хьо, аьннад из кӀордаваьча ца гаьна. Вож раьза а хинна, хи йисте бахав уж. Ай, тешаш мичаб хьа? — хаьттад шоаш хи йисте дӀакхаьча баьлча ца гаьна. Фу тешаш бувц Ӏа? — хаьттад вокхо. Ай, Ӏам, Ӏайха хий меннад ма яхаргдий, аз менна дац яхаргда. Фу хургда цох, тешаш боацаш? — хаьттад ца гаьна. Вале хӀаьта, тешаш боагӀабергба вай, вокхо аьнна, юха юрта баьхкаб ераш. Хи йисте дахарий вай? — хаьттад ца гаьна. Дахар, — аьннад вокхо. Хий маларий Ӏа? — хаьттад ца гаьна. Маланзар, — аьннад вокхо. ХӀаьта кхы фу деза хьона? — яхад ца гаьна.